amalawi akuadziwa. Tini mabungwe osiyanasiyana amene amatolera ndi kuonkhetsera koma kuti these are unofficial results koma ndithu zikuchitodziwikiratu mmene zayendera masankho amenewa. Nkulakwa kuyankhula choncho Kafe Maulidi. Sikulakwa ndipo ifenso posachedwa apa tikhale tikuyamba kuonetsa ndithu dashboard yathu kuti kodi ma reporters athu kunjako aonkhetsera zotani koma pakadali pano ndithu Brian ngakhalenso mchipinda muno kunja kusanthu ali nawo akudziwa momwe zinthu zayendera. Afotokoza kale apa mpando abunge limene lameka Ntalimanja kunena kuti pano pafika pa 98.2% akuchotsa ma ballot papers amene amalawi agwiritsa ntchito kuponyerapo voti akuti zachoka ndithu kuma polling stations akupita kuma constituency tally centers komwe kwina zakonzedwa kale mpaka zapita kuma district tally centers kukonzekera kuti tsopano returning officer azinyamuleno zizibwera kuno. Nde pano pa tikang'anira chiwerengero chimenecho 98.2% ndi chiwerengero chachikulu ndoti pangotsala malo ochepa oponyera voti amene mwina sizinatsirizike kuti zinyamuke zipite kuma constituency tally centers. Ndiye kungofika pa figure imeneyoyo one can tell ndithu kuti chifukwa chonena kuti anthu akumayika ma results komanso atolankhani athu akumajambula mafomu amenewa mafomu ndithu atolankhani sajambula zilipo. Ndineso munthu oti ndasangalala ndi momwe atolankhani agwirira ntchito chifukwa tikaona ma media houses onse amene ali kuno ma reporters awo amene ali ma stations osiyanasiyana amene ali constituency tally centers sakungotenga ma results okha kuti umu ndi momwe zayendera kwakuti umu ndi momwe zayendera kumajambulaso chifukwa akaponya mavoti akaonkhetsera ndi ma monitors agwirizana ndi ma presiding officers kuti zinthu zili chonchi akumatenga zikalata zimene zija kumata pakhoma. So atolankhani athu sakumajambula zikalata zimene zija akalemba kuti kwakuti mavoti akuyenda chonchi zikalata zimene zijaso zikumakhala kuti zatsogozana ndi story yo kuonetsa kuti ndithu kwakuti zinthu zikuyenda choncho. Nde zikumakhalako ndithu zinthu zosiyana. Taona ndithu ya kumasanako anthu enaso akumakhala kulankhula ma social media mukumayikaso ma results awo pali kusiyana kwakukulu pakati pa ma results amene ndi ma results amene tikuponya ife atolankhani. Ma results amene tikuponya ife atolankhani tikuyika ma results momwe alili ndi picture ya momwe achitira kuonkhetsera kwake. Pomwe zikusiyana ena atha kungodzuka kunena kuti ayi kwakuti zayenda chonchi osaonetsa pepa lalo momwe layendera kuti agwirizana kuonkhetsera ma monitors ma presiding officers ma officials kuti zonse aonkhetsera motani. Nje pakadali pano Brian kuyankha funso lako pano pa mchipinda chino aliyense akudziwa zomwe zachitika aliyense akudziwa mdziko muno ndithu aliyense akudziwa mmene ulendo wayendera. Mugwirizana nawo Mayiphiri kapena ayi sindugwizana nanu nonse. Marija? Sindugwizana nanu nonse. Tizinena kuti unofficially. Ndizime tunenazo. Yeah. So we must emphasize on that point. Inusumunane uri unofficial? Unofficial. Chifukwa zotsatira zenizeni zachisankho takhala tikunena kwambira dzulo masana alengeza ameki ngakhale mchipinda muno mwina poti sitinafike kukamba nkhani yoti tichite summarize momwe yayendera press conference koma mukabwera kuzandifunsa nkhani imeneyo ndifotokozaso chifukwa muno wina aliyense ngakhale kunja ku Malawi wina aliyense akudziwa kuti zotsatira zachisankho sizinalengezedwe zonse zomwe tikuulutsa zonse zomwe tikuponya ngati fe atolankhani ndi unofficial results koma ndikunenera kuti unofficial result imeneyoyo imakhala kuti ipereka chithunzithunzi ya momwe outcome ya chisankho ingaonekere. Timafuna pamene popo because tizikhala usamalisa tikamalankhula ameki ndi amene ali ndufu atha kubwera iwo aja nkuzanena zinthu zina zimene zasiyana ndi zimene ife talengeza zimene zoti tidziwa. So unofficially ndi zimene tikunena ife zosatsimikizika timanena choncho. That's the word zosatsimikizika. Izi zimene asayinira ku constitution. Olo zitakhala kuti zayenda bwanji ife sudindo wathu kunena zimene zijazi. That's why amanena kuti ndizosasimikizika. Tungo apa santu chithunzi zimene zakhalira. So ife tinelezeze kazi zafanana ndi zimata zalengeza wawa zakhala kuti nde kuti ameki apangaso mena pangia iwo zimene mapanga ife zafanana ndi zimene zozo. My point is tizipanga underline the word unofficial to avoid kuti anthu ena kemawa sazanene kuti abanda anachita kutukuza kuti iwo amaziwa kali zimana nena dikira ndikaende malize because ine ndinakape ne muzindilola so fine mmachenjera no sawiri muzindilola kuti ine zifotokoza because ine ndimakhala ndiphatikiza ndi Mayiphiri ndimafuna ndizikhala kuti ine mwandiphatikiza ndi Mayiphiri anga simango ndilanda so chofunikira malizani andivuza mwa yes zikoma kwambiri take your time thank you very much Njaiko komanso Mayibanda what
my peace. Inu tumupalamula kodaida. Inu tumupalamula kodaida tu. Bebani. Inu tumupalamula kodaida. Bebani, my pity. Hey, go on, Linda, cause on Linda. Bebani, Linda. So my point was, man official results and hawadziwa. Tinene choncho man official results and hawadziwa. Now antafuna kuona kodi zimene akudziwa man official results ndi zimene ameke akuona. Zufanana kapena zimata zapange. That's why tili pano pa kudikira kuti ameke anpange. So ine ndimangofuna kuti zonsezo ndimagwizana nazo. Ngani mafuna tingonena kuti emphasis zikhala kuti they are an official results. Mchichewa chomveka bwino ma results osasimikizika. Why do we say that? Chifukwa chokuti ndi ameke okhamena mabwera ndizosimikizika. So ina ni event kuti kazina zake zasinta munthu sungazanene kuti ine koma pa wireless ndimamva zakuti azakuuzana kuti yayi zimenezo zosasimikizika iniyo mu challenge zimene tikunena ife ameke kapena mugwirizane ndi zimene tikunena ife ameke osati zimene munazimva kwina kuli konse. So wherever you hear them muzitengebe kuti zimenezo zosasimikizika kufikira ameke atanena zosimikizikazo basi. Khademwe ndimafuna ndonjezere ndikunena kuti ngakhale tikunena kuti awa ndi man official results ndafotokoza ndithu kunena kuti posachedwa tikhale tikuonetsa momwe zotsatira zosatsimikizikazi zikubwerera kuchoka ku ma constituencies chifukwa pakadali pano taona ma districts angapo ma constituency data centers angapo aonkhetsera ndithu kuzibweretsa pamodzi kuti mwina constituency imene zinthu zayenda bwanji kapena district imene zinthu zayenda bwanji sitikutchula dzina koma nkhani ndiyokunena kuti anthu pakadali pano mchipinda muno ngakhale sokunjako pakadali pano akudziwa ndithu momwe man official results akuyendera mopanda kutchula dzina pakadali pano Brian. Ndimayangana pa phone pa to give an example of one unofficial result kuti maybe we can appreciate koma so far tikuenda bwanji ulendo. Mene wanenera Kathe pali maujenena ndekuti atseka tikati atseka ndoti amaliza mwina ifeso tazifika tachita consolidate momwe timabwera pano ndikuti ma constituencies ena titatseka kuti anthu tikozana kupanga share ndi anthu ma unofficial results ati constituency MP wake ndi ndani komanso mwina president akutsogola kumeneko ndi ndani ife tikumalikiza pamene siti kumapita ati local government level chifukwa choti ma councillors analipo ambiri pa dashboard yathu that is kungopereka chitsanzo cha one unofficial result. These are the results aku Dwangwa nkota Dwangwa constituency ma polling centers onse kumeneko amaliza kuwerenga constituency imeneyo tingochula awiri apita Mutharika ndi Lazarus Chakwera. Centers apita Mutharika 10,108 unofficial results 10,118 an example of an unofficial results in a constituency atamaliza one constituency. So this is an example of an unofficial result. Yes, no, look, zakazi kubwera zimene zikuyambira dzulo lomwero. Atangotseka maujena jet mapoza amene anamaliza 4 o'clock tinayamba kumanena ma results amene amabwera mukumbukire kuti nzere wina uliwonse amautenga kuti ndi ujeni ndi station ndipo makhala presiding officer wa nzere uliwonse ndipo yamba timawerengera mizere ija nkumanena kuti pa center yakuti nzere wakuti pano patambano kumafikano kuti tatsekano constituency ngata papa ndekuti ndi maujeni onse mu constituency mujamo ndekuti imeneyo ikuyimira pa constituency kuti atsekano amaliza what zikhale tikuwauzano and zimene zizi ma constituency tili nazo ndipo taonkhetsera nchifukwa chake tunena kuti mmene masankho wayendera ife tikudziwa koma unofficial muli ndi example ina ya unofficial ndithudi apa ndimafuna ndineneko ma results amene yakuchoka kuna Nkhaka constituency kuno kulilongwe. Okay. Apa unofficial result imene hayi 7,014. Okay.
7,040 ndingopita poti list ndiyayitali ma candidates tingotchula awiriwo pomwe Arthur Peter Muthalika a DPP apeza mavoti okwana 9,135 9,135 lilonge ndithu imeneyo nankhaka constituency achakwera ma unofficial results 135 ndithudi komanso paliso mano official results ambiri kuchoka mboma la Nchewu kumene konso ngapo ndangochita sample ma constituencies 5 amene aperekedwa kale ndi ma reporters athu mwina mosachita kupita kuti tipite imodzi onse 5 koma ndimachita analyze onsewa ku Nchewu kumene koma constituencies 5 amene wakukoneka kuti apita Muthalika ndi amene akutsogola ma constituencies 5 Akabambe ali pa number 2 ma constituencies 5 amenewa ndipo Chakwera ali pa number 3. Manambala alipo koma ndimapewa kuti sinanga ndi alipo 5 ma constituencies 5 amene aponyedwa padera ndiye kuti mwina tiyambe kupita constituency by constituency mwina zititengera nthawi koma ndimwe mwezi kuyendera ndithu ku Nchewu zotsatira zosatsimikizika. Mera anthu ali ndi idea. This is exactly what we are talking about. Muimaliza bwanji nkhani ujene alembi. Okay. So teach the break pang'ono tibwereranso you're watching Malawi Decides. Malawi adapita kukaponya voti dzulo. Ndipo adatuluka maunyinji. Anthu aponya voti inenso ndaponya voti chaka changa ndichi. Tichite break. Iyayi nanga si inu musayambe. Mwaona manena kuti mayamba ndiyamba ndi. So tichite break pang'ono. We have more conversation and more results